mein letzter Tag in Namibia. Oder der vorletzte, morgen ist der Abreisetag. Und ich habe heute was organisiert. Wir machen so eine kleine City Township Tour. Okay, welcome to Windhoek. Windhoek, the capital city of Namibia. The population of the people we have living in our country, Namibia, it's about 2.6 million people. So the country is big, few people lives in the country. Yeah. And the population of our city, Windhoek, it's about 450,000 people. So in the 450,000 people, you take 60% of those people are found living in the township. Because our township is divided into two parts. You find the former settlement and then the informal settlement. In the former settlement, they have all the infrastructure like water and electricity. And in the informal settlement, only some people have water and electricity, but some not. These are Oshiherero tribe. They were living in the northern part of Namibia. So if you look on the statues, men and women, children, they are starving, thirsty. So if you go into our neighbor country, Botswana, you'll find this tribe in a big group. They are actually originated from Namibia. So the lucky ones made it to Botswana, all the unlucky ones died. This soldier is facing that side to protect him from behind, and him is facing this side to protect him from behind, making sure that these people that are hanged are totally dead. No one comes and helps them. So up there, there's some words, says their blood waters our freedom. That word is also in our national anthem. Their blood brought for us freedom. And up there, there's a man and a woman on top, healthy, strong in their body, meaning we have broken the chain. And they're holding each other, it's unity. Like now we are united. It's a good sign. Yes, this that happened, it happened, there's nothing we can do about it. So therefore, we work together, move forward, and make sure that this must not happen again. That's the main reason for that status on top there. You broke the chain, yeah? Yes. Schaut euch mal das rollende Hotel an. Das ist ein ganzer Bus. Und die haben da Betten auf der anderen Seite. Verrückt. Aber dieses Gebäude nennen sie auch die größte Kaffeemaschine der Welt. Jetzt passt auf. Bis 2010, 11, 12 wurde es von den Nordkoreanern aufgebaut. Die haben das den Namibianern umsonst aufgebaut mit einem Hintergedanken. Und zwar Namibia ist sehr, sehr reich an Uranium. Uranium benötigst du für die Atombombe. Und da haben die Nordkoreaner angeboten, dieses Museum und die National Bank hier im Hintergrund, das moderne, schöne Gebäude, zu bauen für 0 Euro. Und im Hintergrund haben die Nordkoreaner einfach Uranium geklaut und nach Nordkorea transportiert. Erst 2014 hat Namibia die Freundschaft zu Nordkorea beendet. Verrückt eigentlich, dass da 2010, also von nur 10 Jahren, war Namibia, eine ehemalige deutsche Kolonie, noch mit Nordkorea befreundet. Und die haben sich einfach von den Nordkoreanern scammen lassen. Ich habe mir jetzt gefragt, wieso hier in der Stadt so wenig kleine so Local Fastfood-Läden gibt. Und er meinte, das gibt es ja nicht, das ist verboten, das gibt es nur in den Townships. Und wir sind gerade auf dem Weg zum Township. Namibian people were brought here in the township. They were only allowed to have a 2-bedroom house, a sitting room and a kitchen. No matter how big is your family, you are only allowed to have a 2-bedroom house, sitting room and a kitchen. A toilet and a shower was built outside the house. So we are going to visit a local community market. So, wir sind angekommen am Mosheto Community Markt, ein traditioneller Markt im Township, und da gehen wir jetzt rein. Salsa. Make it before it was ready. Tomato, fresh one. Masala. Yes. Yeah. See, you're getting the culture. So people can feel the culture. Tomato, fresh one. Masala. Yes. Das hier sozusagen ist die Metzgerei, die Fleischtheke. Die bereiten das gerade vor. Mehr soll ich nicht filmen. Das, was wir da gegessen haben, das war der absolute Hammer. And how do we call the food again we ate at the market? Kapana.
Kapana. Yes, the whole food is kapana. Okay, ja, wir haben da Kapana gegessen. Das war Beef mit bisschen Tomatensalat und Zwiebeln und Brot, so eine Art Krapfenbrot. Das war für mich so eine Art Krapfen. Die Geschichte zum Township möchte ich noch kurz teilen, weil die ist sehr, sehr interessant, hat er mir gerade erzählt. Die Leute aus dem Township waren früher deutlich näher am Zentrum dran. Wir sind jetzt mittlerweile hier im Township locker 15 Minuten vom Zentrum entfernt. Aber dann kamen die Südafrikaner und haben die Leute hier aus dem Township vertrieben. Das Township ist dann entstanden und das Township, das nennen die Leute bis heute ein Ort, an den keiner hin möchte. Mittlerweile hat sich das Ganze gewandelt. Die Leute sind gerne hier im Township, weil sie die Vorzüge des günstigen Lebens hier voll genießen, weil viele, auch mein Guide hier, der wohnt auch im Township und arbeitet in der Stadt. Und die Leute in der Stadt, die können sich das Leben in der Stadt kaum leisten. Weshalb die Leute die wohnen hier außerhalb und fahren in die Stadt rein zum Arbeiten. Er macht es genauso und wenn man es so macht, dann kann man hier ein relativ stabiles, sicheres Leben haben. Der Klassiker, wie man es kennt aus dem Fernsehen, hier wohnen einige oder alle in so Wellenblechhütten. Das Ganze hier, was ich so sehe, sieht wieder eigentlich ziemlich stabil aus. The name, can you see on the sign? It says Hakahana. Hakahana. The name of this area we entered is Hakahana. Down here, they are a little bit better. Can you see the electricity lines? The electricity poles start from here, going this way. So these people have water and electricity. But if you look on our right hand side there on the hill, you don't see electricity lines there. Okay. Those people do not have water and electricity. On the hill, on the top. Yes, on the top, and that's the poorest area. Hakahana Township. Einige haben hier Strom, viele aber auch nicht. Und die keinen Strom haben, haben auch, glaube ich, kein Wasser. Oder da gibt es auch keinen Wasserzugang. Over here, it's a toilet and a tap. It's a toilet, ja. So this is where people get water. They fetch the water in big buckets and then take to their house. And So where's the water from? let me say from the dam. Mainly our source of water comes from the ground. We have like prepaid electricity and prepaid water. Aha. So the municipality sell a key. The key costs 300 Namibian dollars, and everyone is allowed to buy that key. In that key, each and every end of the month, you recharge money in that key. So with that key, you place it in that tap, and then you start fetching water. So those ones that you saw on the hill, those ones they do not have toilets. They do not have toilets. Also, if they want to use a toilet, they will also come down this side and use this. If they don't come down, they go use the bush. They go in the mountain. They go use the bush. They go in the mountain. It's a very big area if you look on our right hand side. Can I go here on my own alone? No, I don't think so. No, here not. Safe, It's too dangerous for me. Yes. Yeah, if you go with a car, you can drive around, but footing, like going by foot, it's not safe. Hier haben wir eine zentrale Anlage zum Duschen. Das ist immer die Dusche. Bucket Shower nennen die das. Eine Riesengegend. Und die Township ist auch so unterteilt, anscheinend in zwei Klassen. Die einen, die Strom und Wasser haben, und die anderen haben keinen Zugang zu Strom und Wasser. Okay, in this area, for the people that do not have electricity, like the one I showed you behind. So when they want to cook their food, for those that can afford, they buy a gas bottle, they refill it, and then they cook their food on gas. And for those that cannot afford to buy the gas, so they go in the mountain, collect firewood, then they cook on fire. For the lights, for those that do not have electricity, those that can afford, they use solar panels. And those that cannot afford, they use either candle or a light from a mobile cell phone. So nowadays, everyone have a mobile cell phone. On a mobile cell phone, there is a light. So some people are using that as light in their house. Aber schon heftig, was wir da gerade gehört haben, glaube ich, oder? Mit dem Strom, Kerzen. We are going to visit another market. The name of the market is Penduka. It was established in 1992 by a Dutch woman from the Netherlands. She wanted to help women that cannot help themselves. The ladies that have children, maybe their husband passed away and they were left with children. And the ladies that do not finish their school, for instance, they did not make it for university,
maybe they end up in secondary school. Also the ladies that cannot speak and can also not hear. The word Penduka means wake up. Dann ab in den Penduka-Shop. Der Shop bzw. der Markt ist bis heute so eine Art Frauenhaus für Frauen, die alleinerziehend sind oder benachteiligt sind. Bis heute ist es so geblieben. Mittlerweile haben sie auch hier so eine Art kleines Hotel mit angebaut. Mittlerweile findet hier auch Tourismus statt. Hier sieht alles sehr, sehr modern aus. Man sieht auch außen alles abgeschlossen. Also das ist auf jeden Fall hier ein Safe Place für benachteiligte Frauen und Mädchen. Okay, Freunde, Township Tour ist beendet. War eine coole Sache. Ich darf jetzt noch hier mein Schmutzrucksack, darf ich alles packen, weil es morgen dann schon ins nächste Land geht. Und ich werde nicht fliegen. Ich fliege nicht. Ich werde zwar wieder fliegen, aber morgen mal nicht. Morgen habe ich eine fette Bustour vor mir. Das war's dann erstmal hier in Namibia. Wir sehen uns. Bis morgen. Ciao.